kali JSP kadang sayo abo. Bogari. Ui ko bolero kakap. Kakai. Tasab thika. Ani ayung sa John Cena dia Besu boyes. 7 bosor. 7 bosor. Selada bro. Sela. Mo paramung tomo. Mo biladon para romja o. Athar mura tetal sma biladon para. Na thisi thana. Eh bo okro bum to sajak tin nai nai di. Bago driver khibe thaka. Kemo daiton jakha. Yasa kemo. Khabangni khasuk sang belai kha khamjanai mangpli yakhaiba belai kha khamjanai koktoma tabu je kutung koktoma obo athara mora yakhaba hasik brem jatale smile thik tripura bosti thangbai lamao kaisa bolero malkondra nokhri man tongana ke zoom khaina hari abono TR04 1877 obo lebar kering khlayo yakhaba lebar rekawo jeta aing bising ni samungsori tongmani tiaba thik orobo yang ke zoom khaina hari orobo tukujangnai tanki tukujangnai arabo syntax tongo arung tukui tongmani khoroksa cherai tiaba gari belai malkhung speed kai yang sakani ongkoklai phaima bai bini sakatui bwskangni tayar uklong tayar bokrok mali thangui bom tom sahar jaktui ongkha bokrok khaksa rikha checkup ongkha ga tabuk habo haino makhogui buma bufa kablajak yang ti thangai kisisa video na hade oindi sanga aing ne nuhri man dongna oto maruti ben ganabo abo haike no buma bufa tabuk kabage kalbajak tayar mungya kami PS habanok ni naimathang police TSR joto phaisok bajak malkhung mothor nai yakhaiba gari driver gari chaloknai TSR kembo safety ni bagi bono langthanga TSR or kisa fagra de or fagra ya kok salagra na asongo khoroksa sagra bai kok salai na bin boyes businga thine ni thine bisi boyes rong yako boyesnya ko sedai school busuk 6-7 bosor asto rong bungla tamo jasina jasina rian eh bu phalung lo tamo ramba matan mithun pha jasina pha jasina ओमफ्राय अ गारि बकयता समय फैबाय आरो आंबो हाथाइन से फैखो आं सिया तो फना बेसे बालो एखो नाम बालु एको ताबुनो स्पीड के फाइफो स्पीड के फायो ए फरन से रिया के फरन रिया बेलाय वाना मासिंचा मालखुम मथने रबो आरि नि यागनि फातारो मालखुम मथर लायो aboni bagui no pati mung kotor pati bo orobo lagma arika yango tabu pam saro khlali tangwa kisa na hadi abon manglor kasabui yango gari na hari tayar pam sar khlali tangwa aina ro keba police rok orobo golai tango pam sarlai dong tabuk yakhaiba borok budum badam phananglai thangmano tabuk pam sarlai dongkha piaba obo edisi area ba orobo mungsanya chungnogo patar hastarago hangkai gari sogui khibjago oro obo hai tong halok kutung ngya thangya gakai tabuk oro tamung no saimi ko pia police mana khlai tongo zoom khai na hanamu koine kaham khai arabo zoom khlai nango jong phurungani site tongnai charai rok sigla rok kong phona pia ba arabo borok obo hai samung tangya ani bagi gari mongsang ya safety pia ba pati mung belai kotor khapani khasuk song singyang na mangpli bon halai ni kesisa arabo charai ni ganabo thangmalia abo naina motolia abo hai ka obosta situation thanga bin bokhra pura check up ngai ar noklai thanga tai abo kuthuk lama apung sakabo hatai sakabo haino borok kuplung aini mang pirobona hadi kisa zoom khlaiye naikhlai jotono ma tholai jaka yaba tabuk sa jotei orobo malkhung mung sapono khlai jagya abelai kaham ini man orne borno baki male kono khlai jaya ko haise tai जों पाइथाकनि मांप्ले तामुं नायलेन